malu mo tulai. A fio mai fo tulai. Tātou te talo. Se alofa lava ina asili le atua lo mātou tamā. Ua mātou tali tonu ina i le nei tae au. A wasa whaia le malolonga lau Palemene, malou atu nuu le li ie i le pongi sao le po. Se isa ili so mātou malosi e whaawau ina ilo mātou vala au ina i o mātou tiu te mawhai. Le ne ua mātou wa aia i le vani monimo ngā luenga mamana au a au. Ua mātou tari tonu ina i le lau ele o lo mātou tofi lea ua e tu ina ea i mātou. Ua mawhai ai o na mātou whe mala ngā i le li i e sa sae si sifo mātou o sauti. Lo mātou ulu fale mo lo mātou ulu fafo le li i. Wha malo wha fitai lau tau singa i lau whanau i le ne yaso fou o mātou mau. Wa mātou ulu fale mai ma le le atoa ma le le mauti noa le li i. Ai mātou te whaatangisia le ngā luenga lo wanganga pa ia ina ia o ngā tutonu ia mātou whiriwhiringa e whai. Whafonga whetalai lau wa fio ia i mātou ma lau Palemene le ne yaso. Sili na mātou whaafitai le taulanga o le whaolatanga na saunie lo walo pele o Yesu ke riso le li. Ai le au ngao mātou tangata mo lo mātou tūtū tau mamao ma lau a fio le li. Wha mangalo lau Palemene ma lo atu nuu ma tangata nuu o lo mātou nei atu nuu. Wa ele ai lava seisio i mātou e eini lima e mamā ma se anganga e mamā le li ie. Mātou wafe atu ia e alo whangia le ne yaso ma le ngā luenga lau Palemene le li ie. Wha ato atoa mai e oe fina ngalo fe lafo inga a wale manu iosi o mātou watu nu. Mātou mana tua le tapua inga e au mamalu le malo ma le masiofu. Sui o le fono sui tofia le li ie, le itu vai o le whamasino sili le li ie, ma le matanga luenga o whamasinonga. E muria ia e le titi le au ngā i au whai ngā luenga o totofi le li ie. O lo lato no ni manu o Samoa i le langi la wa fio. Nei o mātou maua se atu nu file mu, wha kerisi anoina o mātou tangata. A ia sili o na mātou fia. Mātou ngā luenga le ne yaso la lafo atu i la wa fio. Na ia tau manu wha moenga. Suafa manu malo o Yesu o mātou uole ma vala au atu ai nei. Amen. Whaftai, lana mai lana. O te whasisilatu a matalia nei tau alamanga le fono au whaitula fono. O te whatalo whatu le nei tae au, il paia o le Palemene. Le fio lau fionga il Palemia, a fio minsta o le kabineta. A fio fo ia fionga i minsta langolango, ma sui mamalu o le Palemene. O te whatalo whatu fo i sui o matanga luenga, ma whalapo tonga, tuma oti o le tātou malo o tātou whatas. Wha malo o soi fua manuia ma le langi e mamā. Whaftai le tua,
ina ua mawhai ona tātou ria mai le nei aso fau, lona alofa ma lona anga lelei. Samoa ma lau whaafonga tāpua i mai, iau tūlanga whaalupe lupe ina, e iai le talitonunga o loo manuia si o tātou watunuu, i le tausinga lo tātou tapa au siri. Whātalo whātu lau Palemene i le nei aso fau, le alo seu o tātou maota i le nei tae au, i anga le lei le li i le tō whā ma le utanga whetutu nai. Manuia tele le usunga fono le nei aso, manuia foi le tāpua i mai o Samoa. Tui nātu o li poti a komiti wha Palemene. Mua, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 505. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 4. Li poti fale tausanga le fale tupe tutonu Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Lua. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 501. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 5. I poti fale tausanga le whaputunga tupe mo le lumana Emanuia o tangata Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Tolu. Pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 507. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10. Li poti fale tausanga fale aputonga inisiua tausoifua Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Ma le fa, pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 508. Li poti al komiti e tupe maua ma tupe tongi i le pepa le Palemene lua filusfulu lima, lua filusfulu ono, numero 10 ma le tasi. Li poti fale tausanga le kampani o pulenga o whaaputunga tupe teu whaafai ngā luenga o mawainga tausia Samoa. Mo le tausanga fale tupe lua filusfulu tolu, lua filusfulu fa. Whaalualo lau fiong. Ngā luenga o le asu tau le malo, whai taunga o tulafono tau whaofi. Tulafono tau whaofi o teunga o aia inga SS. Ave sea o tu saunuanga o la fonga mo company whaavao malo, luafe luas fulu ma le 5. Fe lafo inga whaawau i lunga o le whaitaunga whaalua, aso fono lona lua. E tolpo taurumanga le fono au whaitu la fono le aso na nafi, ua mai asauno le suis fono mo whale alupo. Ia, o le avanole nei mo seisi sui mamanu e fia sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whaofi. Ia, leo mai tau watu a tutulai mai sui o le vai maunga. Ia, sauno ia e, sauno e tusa o le tatu tu la fono tau whaofi o leo a tamua lo to o le nei vaenga o le aso. Ia, whamaro whaftai. Vai maunga lua, sauno ia. Whaftai lo whiongare, whamawhetalai, sai fōi mo le avanua. Ia, o nei sui. Ia, e pi ama se langona. Ia, alo nei tangata i le. I inga mat whaftai le atua. Ia, e peona, ala usua i fōi, alo whiongar whamawhetalai. I le nei tai au. Manatu fōi. Ia, alewa, mai a sau noa voi lau whionga i ona tūlanga. Whalea tu nuu, whaleanga nuu e maa sani aia, tātou mauta nei. Ia, lea le to e o eis whamtalanga. Pau lea, ia, e ki whaleo le whamalo, ma le whaftai, e lau whionga. Ia, sai foi mo le avanua. E watu ai foi se manatu. Ia, ale nei tu malo, tu sai foi mo le tātou tūla fono. Teu te unga le tātou tūla fono. E ona, wholosia e lumon mauta nei. Lau whionga le whompetalai. E mai tau wina e lok nei sui. Ia, o tele ia saunoanga le aswan nafi. Ia, taritonu foi. La le umi e foi se manatu e watu foi nei tu malo. Aole se sao nei tu malo le mai tau wina il tātou tu la fono teu pe ona wholosia.
e ai ono tūlanga e lelei. Ia, e ai voi nei tūlanga e ono tau mia e foi nisio. Whamanuianga pe ona tā ua foi nisi le aso anafi ala le statou tupe maua. Lau fionga le fonga fetalai. O le maitauina foi o lok nei sui. O le whatatia ina. Le Unio Europa o lato aia inga ia wa afia i tato atu nuu mau whapea mai o Samoa lesi atu nuu lea blacklist i tūlanga foi lea o awala a mai eni tupe palpala ia ma le whangai o ino tupe ia le ngata i tutonu o tato atu nuu ia e meise le vai ma atu nuu i fafo i pisinisi lo whapea nauna le stala mai. O aia inga i lau tari tonunga pe ona whaatatia mai ele Unia Europa. E tutusa uma lava mo atunu uma o lato whai, o lo whapena ona lato whai paanga. O aia inga ina ia mawhai ai pe e tau le upu wha Britania. Pe oni preventive measures. Ia awane i o mai ia tūlanga voilea money laundering, ia tax evasion, ia o tūlanga whapea. O lea lai whaatatia mai, a iei le tatonunga fo i loo nei sui. I le temi o loo whaatua i fo i le tātou whalapot potonga nei. O whaatatia fo i o tātou aia inga, e whetau i matala whea ngai, mō le tātou o lava atunu. O tūlanga ia pe o tātou mai tauina, pe o iei o whaapea mai le Unia Europa. A tau le whaia ia le melia. Ia o lona winga, o oto, o se atunu o lo whaia ni winga mani amionga i li whaonganga o le tupe, palpala. Au le wheseli i lau o fionga. Mai le lua afe se furu fitu se i o mai le tausanga nei. Pe iai se mata upu, sa awha ina ia Samoa. Ini awala palpala, e pe ona tātou tana no ina e le maota le aso anafi man nei tai au. O le whesili nā lau o fionga. Pe iei ni mea sa haafia i tātou. O lea la tātou teu ai tū la fono. Ina ia tali i le mea. O lo whape nao na whatatia mai le Unia Europa. Lau fionga le whongwhetalai. E le titi whawhitai le tātou paanga ma le EU. Pe ona mai tauina foi e le tātou atunu e me se foi tātou maota nei. O le tausanga lua o lua tolu. O le sa saini mai nei le tātou atunu o le Samoa Agreement. O le Samoa Agreement lea. E iai mātunu uma o lo iai to tonu o le Uni lea a Europa. Lau fionga whongwhetalai sao iai le se tasi o Fonotaga. I le amatanga le lua o lua tolu. Sa whai i pele se auma. Whawhitai tātou whainga malo ia le whaonga ina fo i lo nei tangata whai masui o tātou maota e mese tātou atunu. O le whanona sa amata ina sa whapeona tam whai whamae ama whaatala noina. Tāpenanga. Saininga o le whiangainga nei o le Samoa Agreement. Sa au whanongo longo sa au maitau. Ele ia whea e atunu ia Europa. O tau le blacklist. O tau le wha le tonu. Aia inga leo whatatia mai. E pau a le tala sa au whaalongo ai le whono lea. Se o tuai ana o mai Novema. Tuai na o mai Novema. O mātou whia watu i Samoa. Sei saini le whea ngainga nei. O lea sa saini. Le lua o tolu peon sila whia. Ia tātou malo ia meise. Tātou maota ma le atunu o Samoa. I le nāwai tau. E pau se langona na se manatu lau o fionga le whonga whetalai. Ona o tele i lopo wā tonu ni vaenga o lo matuai. Ai tātou. O la tātou tamawhai. E tali atu i le vaenga. I le vaenga leo, i aia inga leo whatatia mai le Unia Europa. E le mawhai foi ono no fonofo ma tam whai mai tau atu nei me lang o te taritono e le whai ngofie. Pe ona e voi nisi saunuanga le aso anafi. O walu tau sanga
lei se mea na whaia, a ngai le mea lea. Iai le taitonunga, whaftai wa iai nei tausanga ia, se tanga i le lei ai, ma wa ai pe tala whengai, o wani a wala. Mori atu ai le whaftai fo i le pūlenga, tamai tai pūle ma le whala potpotonga. Ai mo mori atu fo i lo whaftai lo whiongan minister o tupe, o lo whapena na anga i tonu ai tātou tū la whono lea. Ona iei a lau taitonunga, e le whaingo fie. E le o whaingo fie lo wa ai, i lo wa, ia, tanga i luma, tua, au tafa, se wa ai po lea se mea e le lei mō Samoa. Wa iei lau taitonunga mai a le teimi le sa tu sia i tātou atunu i lunga le blacklist lea. O lo so longa ia, ngaluenga ma whaatino ma, iei nei whaamanuianga. Ai ei fo i ona lave whaftai ei lea whiongan minister ma le tamai tai pule i tūlanga fo ia, o le tam whai fo i lea. E mama lama i fo i lo nei sui. Tam whai e pui Samoa, ia awa ni sao mai ia vaenga ia. A tonu o le vaenga lea lo tanga i e tatou malo, au le tatalo ma le tua lalo. Ia, e ei fo i le fesiri o lo nei sui. Ina wa sao noa mai fo i lo whiongan minister. O lea lai tau whaawasenga i lo nei tangata teimi nei, o nga leo tā ua, a tono se teimi o le tau sanga fau, o ngā tono tau sanga fau pe a whaape o taliam pāsia ma, tātou teunga lea tātou tūla whono. O lea AVC ai a Samoa mai le lisi lea, i lalo le Union Europa, le blacklist. Au le fesidi, o lea la AVC tātou, a le sau foi de teunga le tātou tūla whono. E wha malosia le tūla whono. Lua odo varua. I le lua odo varu. Te le iloa la pe wha whiao na a vese tātou, ai le I wha malosia le ia le tātou tūla whono. Peo o vaenga ia, o le e fia fisiri ai ia lop nei sui, a le o mai tauina nei tai au. O le la fo I tūla whono, I le komiti, e la tau te whaatala noa ina maui I a tonu la mo wai fo I sesi awanoa. E whailoa I atua I fo I le komiti e winga le tātou tūla whono lea. Lea lau whionga le whono whetalai, ia au te lei nofo I lalo. Mo mori atu te whaftai lau whionga. Sa I fo I mo le whaaloalo. Le sa au ai fo I lau whionga le asua naf. Le ore lea whamalo whaftai. Lau whionga le ingoa matua, whamanuia le atua e lau tū lai mai. Tofi minister. Lau whionga taitai o le tātou malo, lau whionga parimia. Anga leile atua, moa pele malo sitino, ia me se foi mafau a wale tau aveina, taita ia, o le tātou watunu, nei vai tau, anga le lei foi le nofo a minister o kapeneta, minister lango, ni mai neitu, ia, e ole se furu e ato, e le lufu fai tu la, ia al taita ia neitu, ia, me se foi le sui taita ima, sui malu uma, Palemene o Samoa, ia ele anga leo le atua mo wa file mo tatou sauni atu e famanatu le aso ia awale a fio mai o tatou ali faola anga le atua tatou atunu ai me se sio tu malo pele manuia tele krisi masi matau sanga fo aftai lo fio mo le vanoa Oa famalo saunoa suio vai mo lua ia le foi o fafonga le maute tu sai o le lua to le nei aso ia o whafonga fo ia pa ia le tumalo ia msamo lo tapu ai mai ia wan Fonotaga le tātou Palemene ia o lo utua pea fo ia vanoi nisi sui fia sao noa tu sol tātou tula whana tau whao ia lewa mawatu nunga nei leo fo ni mai le a fionga le sui o whale ata tas o fionga tu fia tula i mai sao noa manuel sao noa O te tula ia tu malfalo alo I pa ia malo le Palemene. Whawhelo e atu fwoi lau whionga I le whongwhitalai. Ia meise lau whionga I le di Palemia. Sui Palemia e meise le malu kapeneta ma sui minister. Ia meise fwoi le vai ang whawhai. Malo soi fuama le lange mai le tai au fwou. Ono o le alu ese malo ma whawhau le au tu o le aso nafi peo na au mai ese whi au tāua. O le ala, o pumoni, ma le ola. O se whi au tau longo I le ngata le Palemene. A le whaafonga mai e Samoa. E tu sa o le nei vai tau. Ma le tātou sa au ni atu e whawhiloa e le pepe o le while mu. Ia
o le soifua mai o le tatou alifaola o ia o le faataimuaga o le tatou valauina ae ua teleʻiagai atu e faisi faamatalaga i le tulafono teuteu e muamua ona ofia amatu pesi faamatalaga e tusa o le aso ananafi i le saunoaga faaminista e le afioga i le palemia o le tatou atunuu o te momoli atu le agaga o le faafetai ma le faamālō i mataupu ogaoga e pe ona saunoa i ai o le asilasila i ai le mālō aua o le mataupu ogaoga na le ua feagai nei mo le tatou atunuu e afāina ai le soifua manuia mo Samoa mo ataea e la lagona ai le agaga faafetai ina ua taumafai e faise fofō e le ngata i mataupu o falau faasaina e mese lava le mataupu ua tele ai le fulituaʻi o le tatou atunuu o le social media ia matulaga o fisa faasalalau o tuanaʻi atu vasa o tatou asa ina mai ai ia tulaga o finauga i upu fai o mālō ae taulu ai ona o lenei vaitau ma le saʻolotoga o fisa faasalalau Pise ua umatauina e au ia. O tau a ia mo'o i liwa ma. Ono i nei e whaale ai le file mua le tunu. Ai whawhitai o le wo i e sau noanga le whionga le Palemene. O le e whaua te liu mai whanua. Tusa foi ma le lato i le ea, ma le lato i le ala, ma le lato i le tai. A wā ia sa ili ngā tong fiti. Sa whāno no manu fo i tātou o tunu. E ai whawhitai le watali mai. E hui a fo i na langona i le aswa na finisio o nai whawhita auli. Ia o mea la vai e tofo ni ai tātou whatua tua. Tātou teritonu o tua nai atu vasa o tātou vavai atu. E le tātou sāu ni talia le pepe o pisi masi. E ni e tātou mauai le nganga o le fia. E le ngata i tonu o le Palemene. Ai whapena fo i le whafonga mai e le atunu. Wa o i nei e o te teritonu e taula mua ai. Le nganga e mau elfi le mua le atunu. Sama ua fo i le aswana nafi. I le fitalainga ia futi. Tu sa fo i malwhalo mau runga i le fionga i le fong fitalai. Mana o mia sa mo fi le mu. Ia, o nai nā tō whāma le uta. Ia, me se foi o tō se e mai tātou mālo. Ia, tātou teritonu, o tātou loto whai whātasi nā. A wā lea tātou tala noa i le fia ave ese o Samoa. Ma le blacklist lea. Lona winga tātou te mo mia te Samoa tau le leia. E whaingo fia un teu tū la fono. Whaingo fia un tātou pāsia tū la fono wa e nai nā whaingo mela. Ai whainga tā o na teu tātou loto i whale. Ine e whaingo fia e whainga solonga lumana i Palemene. A ole teu ngā tū la fono pen whatula i mai. E iai tū le lei. E fo i tū e tau tātou sisila mau yang. Pau ale mea ta ua pe a whai o le tū whatasi ai ma whauwhaunga ma whinangalo o le sifa, o le CPS, ma le MOF. Pe a whai o le wai to tonu whatasi ma whauwhaunga ia. I le mea e te tau o na whatino i le wala. E na ia ma whai o na tau le lei aile ngō Samoa. Pau ale mea le whawasenga tai lo ma whauwhau. O na tere na li lifa lo ma whauwhau. E tūlanga le vava ai whamta o sisili. Lo winga la whamtalanga. Pero le ale mafua anga. E whapea e tutongi lai sene i nei. Whaatino i business. Ai whaatino i whafo. E leo whaatino i nei Samoa nei. E fia mau ai so maramrama anga wa. So business i lava e whai. E tau na whai lai sene. Ona whaatino le i nei. Ai leo whaatino i nei lai sene. O lai whaatino i whafo. Lo winga la whamtalanga leo tu whai atuai. Po o malu la fa o ngai no le ngo Samoa le lai sene atu ia pisinisi le fai. Nei me ane o tala le ava no fa pea. E o mai ne le stala i pisinisi e fa tino i fa. Po sa o ma le lei fa tino. Nei me ane o tatu se ese ma le mele tau le lei ai Samoa. Ai avatu lai sene. Te le atu ele sisi afa ina. O le tulanga o tatu atu nu. Pe fo na ma o mai sa no anga sui fa tu mai atu ne vai maunga. No ele po le nga nei me ane. O iei se isi whaitito ai matala.
e ono a whaina i le tātou atunu. I pea on silafia, le tūlanga peo na tautalingi e fo inisio, tātou Fonotaga ia somoa le money laundering. A o tātou, e maua au le tātou whātou whakerusiano, e le tūlafo ina tātou e le tua. E iei le me malosi, ma le mea sa. Ono winga o tātou e tele na mafuli o tātou mawhauwhaunga. E leo le mea malosi au le mea sa. O a leo tūla i melwhainga malo. O le whātua tua i le atua sa mo watas. O lono winga. E li lifa alo tātou rangona. E tātou te whātua tua i le atua. E au maia i le atua whamanuianga mo tātou atunu. E le se teibi o mativa ai pe fia ai. Pe fia inu tulou langana. E tātou atunu. La lava e tā pena. E le atua wala e manuia i sa moa. Tātou mativa fisangai. Ma le ala o tūlanga o tātou nofo ai. Ia, o tātou a inga lava na. Pe ia o na maari e fo i saunoanga fo i le Palemene. Tātou o le a inga. O le tātou tusu fono i nei i le pea mawaitangutu. O le a inga. O le a inga i o ai ai nofo i tua o le pea mawaitangutu. Tangata uma le a inga. O te tari tonu fo i la le usu fono i nei e whaima. Ma malae o tia whau. O tātou o le a inga i tasi. O le a se mea whina ngalo ele mahalo mātou te iloa e au ngā mo le luma nai o le tunu. Mātou te tūtula i atu e tauna matu langolango. Ai a whai e fo i samta upu e a whai nai le luma nai o Samoa. E tau fo i mātou tūla i te wha leo atu. A nai le uta alwhai mea. Wa nai ha o tau le o fionga i Palemene, msu i Palemene. Ma le malo kapene te whai unga i manuia i tātou tunu. Sa walua i la son nafi pe o le atu atoa o fia i la son nafi. Ona o nai mea lai te peo no pailo atu. Ia, ono walua le anu po whatu le matuai. Tāti e ti e atu se tā mata i le. Ia ngai atu sale i moa. Po a fo linga o Krismasi tate i loa. O atu sale i moa uto e li diu mai. Ese le matanga o fia. O tā penanga le tunu. E whātaritari le pepe o Christmas. E whātaritari le file mu. A le ale whi au e matu nei a tātou. O le whi au o le file mu. Ina e nofu file mu. Ina e tātou o fia. Pe maea e whono ale Palemene. Le ne aso pe maea e le aso ataia. A le tātou te foi fia. O lai whātari mai o tātou tu malo. O le a se oso ua. Ua e foi atu moe. Ai foi atu male tala fia. File mu Palemene. Na wa ina le tai ingol malo. Ia o te le tau fai atu. Ai o le tūlanga o le tūla fono tau whao. A fai o le mea le lei e ila tunu. A wa le mea sila ane ini au lape i tu atu na mea. Pele a fai nai tātou. A wa e mawhai o na ave ese le ingoa le blacklist. O le ingoa le lei mo Samoa. Au te nau fo le nei tu malo. Ina ia avea Samoa. Whaitai te ingo le Pacific. Le ngata ilana Palemene. A le awala e file mua. Tātou si le fia al mele wa ila o lak. O le mo si file mua. Maho o ai le au kerisianu whātua tua. Maho o le no whanga tu te tono la i Israel. O le mo si file mua. O ai nei loa. O i nei a Samoa. O le la tau whāsusulu o toi se file mua. Le anga e mwhai ana a watu i nei. Fe au mai le atua. Ma wai le file mua. A le tūlanga le whamoe moema le tūla whono tu ina mai. Ia, e iei nai mea na o te tau iloa. O te musu e whamatala atu po le ale. Le anga nei mea ane u whapea o te le langonongo ina. Pe o te whai tu au. A le la lafo atu ina. O nai nā le tō whā ma le whautanga. E sila i e le malo. Pe iei nisi mea e whaale tonu tua mai. A whai o lai le lei. Whai le nā mātatou. A umatua i leo la o whamatalanga i le lei aso. Jongal Fonotaga. Ia, malia whenore sui o lo saunoa o lo iei whawila vea marteitai o malo. Ia, tuna mea lo fionga le lipani. Whafta i le tua le ala whai mai fwoi whanunga le lei. Tātou Palemene le nei fwoi tai au whau. Patalo whatua i le ngang whalolo na o fionga teitai o mota. E mai se fwoi sui mamalu umo le tātou Palemene.
Lei le sia nganga e fala be lavele. Ma le lenga le fionga le tukfia. Wale mfaino nofo langa. O Sofia mai aluanga. O saunoanga tonu nei o le tai au fou. Fou vo i mea umar tātou whanongolongo. Mei se fo i upu ia ua fola le maota. O le tātou vata pui ma le avata puia. Na ua fionga le tupufia. O ele si ainga e vesili ai ainga e fia o Samoa. Mei se fo i loutu lai mai le nei vai tau. A wato finga Samoa ma le tātou taimi foi. Fuata malona lou. Tai malona taanga. Lea whaua e whola manino lea soana nafi. Ioe. O ti ngā nā. No i tō whanga ma ti ngā nā na nafi. Ta musu, ta mā, ta mou. Ale ua e sauno saola. O whea fua atu ai le file mua le tunu. O i nei. Nei le tātou mota. Ia e whai foi lalo tō sauno mai. O i nei olo i elte ai taini. E whapena fo ina mātou tāu sangatu. Eo tau lo whangia tau taita. Ui sa mau. Sa fotu la whai. E pa ia o le usonga atu mua mapule. A inga, whamuina. O wher tō wha. Tala wha solo pito. Tala wha solo pito ua palau vale. Se tangata. I se taitai o le maa loi tono le motane. Ase sila mai sama. La le mai tau mai sama o i tato upu matala i e whai. A talonga i vai. Pea no whaitul te musola. O no foa nei mātou te no foa. O no foa le tunu. E pui pui whātasi leo leo whātasi. Ole tato mtafa i o i tau abele. Whaftai mo saunanga. Saunanga na e file mu ai e nau le ailai vai tafe. Nau le tavae i o na furu. Alan me le tatou te vai. E lau asala lau atu. O fea e malu ai le taitai o le malo. E le o la auri le mali toa. O le tō finga Samoa le o te tūla. Iai, malpa ia malu o kape. Ai whaftai lau whātua whala. Ngā whai o le ute le o whai ngā mea. Se soso ni foi atu lepa. Whai se tapu ma se fua ana ina. Ia la tau sauno mai ne, la tau te tūtura lai. Me aile se i whairifufuanga. Lea e folo le ono le mele alu whamuina e matua tu ina. Tuia mauto uma nei. Talo atu ma le nganga whanua. Whai fo i o le nā o le nei. E la o malpepe o kirisimasi. Ai le ma whaina mai mea na e ufi ufi e mea tauna whai pui pui le tunu. O e malu ai Samoa, malu i atatu. Au lau saunoanga, whaftai whalo, a leu e saunoa. Samoa le a inga, ulo ngafa, ma iwa ngafa, ma tā vai, ma muri vai fita ia. E o whela atu e whai tātou a inga i upu ina whai. He wata le malu i whafo, wata le malu i whai. Ui o lea lau fionga le whamaftalai. Ia, se i wha umatu se upu i se stein. Ai whaftai mo le saunoa. Ia, whamalo whaftai lau fionga i re ri Palemene. I ola ia mo le pape upu le tunu. Ia, tūnei mea lau fionga re. Sui mamalu whaleata whaauau saunoanga. Ia, lau fionga i le whamaftalai. Ia, malo fo sau no e lau fionga i re Palemene. O le fuata malono lo. O nei foi vai tau le o se il sao Samoa. O ale o lau tuala. Ai ma fai ona e tau ma fai le ngoa ipo. Ale uruai Palemene o Samoa. Fai ona e folau wai. Ole ngoa ipo le uruai Palemene o Samoa. Taliti ngā o Samoa. Taliti ngā o Samoa. Mai o te tali tonu so se tasi lava e vea Palemene. E tofo i ele mea. E ala foi no tūlai atu. O le whaala i au man whaamalo si au. Awa ai eini mea tutupu i nei. E ha fielo soifua po le soifua o le taitai o le tuanga. E tua ina. Nā ngā o le malae nei e pui pui e whaleata. Lea la tai mai ia le ngā matua. Nāna te siri fia. Ai whawhitai mo le whautuanga. O le nganga whawhitai fo te fia whawhitai atu. Wai amana ia le tumalo nei. Le ngai wha ia i tumalo le ni e whaleata.
Ua lava ai le ngoa matua lea, whaitau ane ai, e tūlanga o le matou tūmalo, whaitau ane ai le tūmalo, a le saunoanga matongofi, whaftai, e le toi tele foi sau whamtalanga, au lava lea e whafuoloa le atua lo soifua, e maua lo malos, awa taita inga o le, Ia, sao sa moa, Maria Fenoa lava le sulu lo sa no whareata se tuatu lava no le paria. Io e sa le lau sa no. O te lava folo ti ngao le tunu, lengo le tunu. Ai o te leta lia le mafau fau ia sa moa. Paualea. O ti ngā umo le tunu e mawhaina tau ave. A le mafau fau le whai mai le tunu. O te leta lia. Ngangana malwhalo alo. Alo whaftai, ia, whao mai o sau noanga lo fionga tupifia, ia lau sui whareata ele o toi telefo sau taim. sau whamtalanga, ia, e tele lava me pe anu whai atu, o tele mana o e ta whea ele au au le whea au na momoli mai e toi in whaatonu laso anafi. O le ala upu moni ma le ola, o le sa tauro o Yesu. E le fai ngofie, o te iloe le fai ngofie, o au. Se fu le las fu tausanga lea. Lo wafianga inisi mea ona lo wafi. E ese le matui tui. A o te talitonu. O tua ato o ti ngana. E wha nau mai e isi wha manuianga. Ai e maua lotu wha mangalo. E maua lotu wha mangalo. O le vai tau neo kisimas. O le tatou lotu wha mangalo. E maua le file mu. Talu sia le rofa le atua ia maua lo malos. A me se pa ia o kapeneta ma pionga i sui palmia. A me se fol nei tu. O a mea o tatou fe ese a ia. Tatou wha mangalo. Tatou fo lau le manuia e wha ingo nei tausanga. Tatou moa skisi mas fia mas tausanga fo manuia. Wha fonga mai o lo tu malo. Ia o lea wa umana. Wa ngā fo ila interview. Wa fola atua i luma. Ia le mana onga o le tu malo. Awa le tu malo ne fitu afe e le fa fo mai palmi tau fa so ai nei 2 miliona mai isi tu malo na ta yafe ya na le utal fa me le fa fo mai matatu tu malo tatu wolo le fua tatu fa me fa longo pepo le al finga lo malo ai lo fangia le tua e mau al tatu tu malo se ki si mas fia mas tau sanga fo manuia la fionga al fonftalai ma pa ia Palemene sa mo manuia la tunu fa fo mai. Ia, malo whaftai. Whaftai sau no ti mai me umo o tupu tato tunu pe on tambua sau no angal sui mamadu. Ia wha malo fo ilo finangalo whaalia tu sal tato tu la fono tau whaofi. Ro tapua ilo tu malo. Whafonga fo i male mautinoa le Palemene. Ia e asa mo lo tapua i mai so se tu ma so se tafa le lalalangi. Ia awal fono uso le atunu. Ia. Tu atu pele avano le taimi nei, mo sisi sui e fia sau noa. Ia manatu anu fo le api fo ringa tanga tasia ia ai la le avea le ama. E tu ua i le avano e tu natu sui mamam. Lau fio. Ia o le mai tau watu o le watu la i mai le sui o salenga lua ia sau no ia lau fio nga sui minsta. Whaftai lau whionga le whongwhtalai mo le mnoa. Ia whaleo fwoi se nganga wā fwoi le tula whono tau whao. Tulaunga le paia ma le mamanu. Tulaunga le tai au. Tulonga le paia i le maota i Petelema. O le maota na liu tino tangata ai le upu. Na liu tino tangata ai le laukou. Na liu tino tangata ai le tua. Le maota sa te wai le awafa le tua. Se to e fiso tai ai le tangata ma le tua.
Awa sava le fungava. Sava Ivan. Sama sai le laufai ale atua male tangata. Le tangata fo mano. Le tangata fa sausili. Le tangata fia pule. Na fuai na tulia ese. Mai le fatu anga e tena. Wale falongo. Wale usitai. Ile fina ngalo male tofa malele ale tua. Le ala lea le toe fau ale tua le maota. De falo povi pete le ema. Te toe a fio mai. Lonano e fai maso tanga le tangata male atua. De tangata matanga. Ono le falongo. E fai mai perfetta. Fauta. Le afana mai mo tanto tama. E lona ua le malo. Le tamana te tu i momo le ulu le ngata. Hoi le ngata. Satan. O ia o le fai pule. O le atua manos. O le palemia. Le au le lalo langi. O le tamau le whawawau. O le alii o le file mu. E iai le whiau tāua. Te le a whiau tāua. E ala i le a whia mai o Yesu. Whalo manu. O le whaawa onga ma le ana fua. Se i loa ai le tangata whaasau sili. O na alu lano. O lalo e sa ili ai mano. Mano mo le manuia o le tua. A tato le oila. Tato te fiu ai whaalue e lunga le matie. Nga o mata ngā. Man masiasi. Le pepere nae mana o mia i to tono al mota al Palemene. I asa oma e lena al Christmas. Pai maala fua. E lima taita ina i le pulenga. A wasa moa lalo waoa. Ai meise le tapua inga ma le tau fale mau. Le au fai ngā luenga to tafi e le atua. Ai anu umai tu malo. Ia no o mai lea i le tulafono tau whaof. E le tele se leo. Sa whaalongolongo i le manino ma le tuto ai forsanga. Ale pulisili ma le tanga luenga. Ia whaoftain. Leo o toi au mai e le minsta. Le sunga te mai tai minsta. Ia o tau maua fo i sina mana malama. A fai o le tofa ma le utelea. E le aini a fianga po le alava. Wasi la fia e mawai le manuia le malo. Ia o matua o langolangoina. O te matua o langolangoina. A wane toi te winga. Mole lumana. Whapau mai isu tala lo tu malo sa le ngalua. Whamanuia Christmas. Tau te lefe i loai. Ona iai to tuangia. E mafu ai una leo atu Christmas. E whamanuia le tu Christmas so e fua mai manuia. Malo whaftai sa unoa sa le ngalua. Ia, whamalo hoi whaftai le whamanuia Christmas i se utu malo lo tapu ai mai. Ia, le ai mai tau watu le no foa, ia, fōringa tangata silava, ia, fina ngalo wharia, e le tātou tū la fono. Au ia lea, ia, langa leo tū lai mai, vaisi ngano lua,
ia tulai mai e whaari lo finangalo e tusal tatu tula fono. Ia, half time lau a whionga le whonga mota, lau a whionga whongwhetalai, mo le avanoa. Ia, e ale tari tonunga o le aua talinga e ia whalongo le maunga o lo taoto le mato i tu malo. Whalongo longo foi ma le toa. Le aua mai o na tapui le sao o wila ia mai se foi ma malu whalupe o le mauta nei. I le fofonga o sa lenga. Ia, o lo uso so tulu tulu. Ia o le whiangainga foi ia taua. Le fionga e a le lua o le alo lilu mai ava. Ma lolo launga le lua. Lau o fionga le whongwhetalai. Ia, e mai taua ma le tutoa. Se whatau waa so foi vai vai. Ia apo a si o matangi. Ia ma whaitau ngalu e peo le tala e whai I maoto le whale ana. Ia, se I mai tau po whea e ta oto e se langona au se manatu. Olo unei foi whatau waa wā se manatu fo yolo mato I tu malo, tu sai ma le tu la fono tau whaofi. Ia, o lea wa alu wa malama I ungalu, wa manino fo le mato le vai. I le nganga tonu ma le autu. O lo finau mai ai le malo ia mai se foi le minista ma le matanga luenga ia ile aunga ute wa tau mfai fa tino ai le nei fa moe ia o lo mai tau ma le nganga fa maoni la o fionga le whongwhetalai ia e pei e fa folinga e se tele foi ni manuia mani au ngā o le tula fono tuai. O le tapenanga fo I awa le sila sanga fau. I tasi ale au ngā lewa mai tau. O le whaamaina leo le ngō so tato atunu. Mo le tau leia. O le aveseina lea mai I le lisi lea o le au lea tau uloa. O le blacklist. E iei lea nganga e se le taua. O le nei fo I wha moe. Awa atatou fua iai lau whionga le whongwhetalai. E ese le tāua le tau leia. Wa polea fo le tātou nau pei o na whaali fo inisi o manatu. Le tātou nau le tupe maua. Ia e manu pangalea e manu lava I le upenga. Wa o le tau leanga ina. Tasi fo I le vaenga. O le a lepetia ai ma le maua ini a manoa e whaato singa ai ia to telefoi o company whawa malo ia e invest e au mai o lato tupe e teo I nei a tātou I le nei wha moe. O le mai tau lau whionga le whongwhetalai. E le whai ngofie I le whaato whalainga fo ia le tanga luenga. Ona e seu sila o te le au ngā le sifa. I tupe maua le sifa so soani le ngata I tālonga. Pe o tālonga e mawhatu I aile lango le sifa. Ia mai se fo inisi o ati na e ale tātou atu nuu. Ia le nei tūla whanu fau. Ia o lea ua tātou mai tau. E se le tāua. E mo I e aile vaenga o le a fia ai o tātou tupe maua. A le mea sini na tāua. Ua mai tau o le ata oto lua le seunga. Tali la mo uta toe tali la mo tai. Te lele manuia o le ata toe maua le nei fui wha moe. Awa e uia atonu e pau. Ia leo whaingo company o le ato invest mai. A o le ato e tatala mai le avanoa leo so soani le EU. Le na tato mai tauina tausanga e tele. Ua te le sao. Te le so soani. O le grants le EU mo se tato atunu. Ai a whai o se avanoa le ato e tatala mai ai I so soani nei. Ia, e leo iai se vaenga o le a whapoleina ele tātou atu nuu ia me se fol tātou malo I le nei swinga fau.
e tau o tele. Mai lea ia se swinga e lea ini lu i tau. Ma o lau fautuanga. A suia vaisingano, numero lua. Ia, te tau na vavi fai. Tau na vavi fatino. O lea na ta whawhau foi te lingo te funga uli. Ia, whaalongolongo foi whaasoa nisi o uso. O lewa foi na tautua le malo. O le whapeo le aso o yo, le masino whepuani. O lea e nau mai le iu e whaatino le tūlanga lea. O le mea moni lau whionga le whangwhetalai. Ia, e mo ia e pei e whaafolinga o le puli mai tātou. Ia e tau na tātou manatua. O tātou ne aisi. We are beggars, we can't be choosers. Tātou ne le aisi. O tātou whai lei lalo i. So o le mea la tātou e tonga whai. E te tau o na tātou tam whai whaamalia ina. Whaamalia ina le whina ngalo po le tūlanga whai o lo whata oto mai ai inga whai ale iu. Ia le whai ua mai tau atu. Le whai ua seu sila le mtanga luenga. Ia, ma le ofisa e fitoi tonu i ai le nei wha moe moe o tūla whono. I lesi whai awala. Ia whaamalia ina whai o tātou investors. Ia, e se le tāua. A o le whautuanga. E le lei a le vave lona whaatino. O le lei o le vave lona whaatino. O le a vave i fwoi ona tātou whawhia ngai ma lui tau. O lui tau ia. E vave fwoi na tā pena le tātou sa. A wale anga i luma. O le nganga moni nā lau whionga le whangwhetalai. O mātou nei e whau mai tono le mota. O le fwoi o mai toe a onga. A onga ma mai tau. E leo se mea whaingo fie fwoi ngā luenga lo whea ngai ma tātou umanei. I le whaatino ina fwoi o swinga ese o tūla whono. A tasi ale aunga. O le aunga o le manuia lau e tele o le atunu. Ia le alana. Ia sa mai tau o malto. Whaftai le whionga i le tamatai pule. Ia tui whaasina siene. Ia i le mātou krisiti. Ese le māna ia le whaamamrama. Sa iai fwoi nai whesilia ena. Whesilia i fwoi nisi o uso a whaipule ma tali mai le whionga. I le tamatai pule sili. Ma lo le loto toa e lau whionga le minista. Ai mai se fwoi isi minista o isi matanga luenga waile. Tasi isi matanga luenga lo. O lo o lufi whaatasi po o. Lo fa pena o na militino o le whaatinonga le nei wha mai moe. Whaftai fo ia whionga i pulisili. I ali i matamai tai pulisili o mtanga luenga ese le malo. O lo whawhia ngai ma le nei tūla whono. Tau whaofi. Ia mai se mai pulenga ma le o whainga luenga. Malo le no totoa. Malo fo le whinau. O lau nā mai tau lo whionga le whangwhetalai. Ese le tāua. E lo ia i se vaenga o awhaina i tātou. E pēa tātou fua i tua, toi fua i ruma. Ai ese le tāua le nei wha mai moe, ia po le nei fua i tūla whono leo e tau whaofi mai. Ia mo le anga i ruma o le tātou watunu. Ia lau whionga whangwhetalai. O se langunanga o lo i tū malo, ia e lango, ma le se lau pasene i le nei wha mai moe. Alfa utuanga luna, tau luna whai. Tau luna whai, implement, ia, ka pengpenga la i face challenges. Ia o challenges la ngai ke le ai le avanoa kako ke improve ai. O ani mea le lei, nisiwinga le lei. Ia wha penao na tangtanga i ai, o tau lei wa whaaloa ina e le atua. Ia, atu wa whionga i. Ia li i matamai taipule, ma matanga luenga i se esel malo lo whea ngai, ma le nei wha moe moe. Se te lel me alofa le atua na e o tau malo whaftai. Ia, pia o atu foi se tala lau whionga. E mo mole toi le nganga whaftai mo le wha moe moe i la aswan nafi. Whaftai atu i lau whionga i le whangwhetalai mo lo i tū malo, a inga le tai. Lea wa sootai ao le mota nei i la tau pule tō. O mai se fo il tau whaaloalo o maulunga. Whaafetai le pule, whaafetai le whaaloalo. Ia, o le tatalo fo ia vaisingano ia. Whaatumu e le atua ni mea o whaanganga o ini. Ono lo tau seu sila. I tapa au o le tātou paia ina. Ia, mai se fo i mātou nei o sui usfono.
le aia sesi e le i o iai le whaaloalo anafi mo le tole nganga whaatai o le whaamanuia i le tofali ngō matua lau petalainga ale ia alo ane la ia e whaatino lo tofi ia i le whaamanianga le atua i lau petalainga wa vea oe masui o tātou nei o tangata whaleata le fio atu tukufia o le tapa au e te tausi i le vangana momoli a mise lau launga ale ia o la whamanuia na ia e tama le o whamanuia atu urungia ia mise foi sio mātou aina saurunia vātu le fio lalo le mali toa o la whamanuia na sio mātou nui vai moso le sua mataia ia mise foi la la tai o uso i ngā matua ia tō maanga o une ma manu le leua manuia lo turai mai lau tō wha ale ia lau whionga whawhetalai o lea ua whaatili foe mo le ae ia ua tūlata foe le vaivaa i le siupapa a wale tatu whalaunga le nei tausanga i leo le nganga ia tonu le lao le nei lea ia e vea ise leo whatau waa e moli atuai le nganga whaafitai i pa ia mawalunga le tātou Palemene lau whionga whawhetalai a misi whare whionga i le Palemia sui Palemia le kabineta sui minista ia misi foi ia taitai o le tuangai masui taitai ia le whionga le sa whapito ia a misi foi tātou whanauso nei whamanuia le isi masi ia a misi foi tausanga fau ia sunga i lao le malo le whionga tu ia ana o tama ainga mal masiofo ia misi foi le ainga ia le sunga le tama ainga le whionga tu ia tua mal masiofo mal ainga le sunga le mali toa mal masiofo ia mal ainga le whionga foi le papa mal masiofo mal ainga lau whionga le li Palemia siu fale tua no whaalo mal ainga ia whionga foi i sui Palemia ia whionga ia Telupe ma le whionga ia Mulipola e whapena foi o luai a whionga i minista ia tau whale tua mo tau ainga sui minista ia tau whale tua foi mo tau ainga wa tele o teimi tele nalo ia tātou ia whamanui i whale tua e tele ana whaaleo ana o tātou ai ngalo tapua inga ana i whale tua ia o lea tapua i mai lava lo tau ala whaiva ia whapena foi le tu vai ia le whionga le taitai le tua ngai sunga ia tu le epa ia lona whale tua me se foi le ainga ia lau tu whala wofo lau mua tu ia tua ia whale tua mba ainga ia me se foi sui mamalu mo le tu vai ia e leo no foi ia no foi le whionga le sa whapito ia mo le toi foi le whamanuia ia kisi masi ma tau sang fau ia me se foi ia le mātou au vaa le au tuto tasi i nei le whamanianga le tua whamanuia le tua i whatawhaitaulanga uma sunga taitai o i Kalesia ia e mai se foi so se tō vine ia lo whapenan tau wa suina ili puvai o le ola ia whamanuia foi le tua so i tu malo sa taua maainga ia mai se foi so mātou nu i whangsa ia iai le anga leo le tua ia tapua inga pai a mise tapua inga whaupapa e whamanuia le tua le alwhai wātu le tātou Krismasi ia le tātou tu malo ia toi o seama o na e leo tau whaatamaswani malo tapua ia o te talo ia sina pia le ngalo le tua ma i tea u whanua lalo i le anga le lei ma le lofo le tātou tapau sili te ua ngalo ia au lau whionga whawhetai a se uso ia fiu mo le launga i le aso ana nafi e se lo fia fia o te whaalongolongo ma umata mata pe a launga fiu ia le tio fo ia mo o ia tau sala i tamale na mo i le anga wa e se fo le leo mali paua leo le fautuanga fiu e au ngā le fautua atu mo tātou uma ia le whale upolo o le siva loa ma le whatau pa ia Samoa e te tau ana sota iau
e le na o puleono e le na o tumua o le foi ai le tapu inga a fale o polo tofina kia o wailu peina le saunoanga suna man se ia lala mai lalo sui o le la watu le sosuani mfoa ia sau le whalavelave o le mai tau watu o la fori whasa e sa ausi le saunoanga waisingano lua o le me mua e whamanatu atu o le fonga fitalai talua o tātou tūla whono tūmau i o tātou li o e le nganga vale le whamanatu o le fonga fitalai sua whataua o le mamalu o le Palemene suis fono o tātou tūla whono tūmau wha leo pēr le no fō le tūmalo le anga le suis fono na whiwhiria mai le tūmalo whamanatu atu e tusa o le saunoanga le taimi o mawai sa e whamaloa ia le ilua le launga tau pēr le tūmalo le anga le mawalunga le tūmalo e laiuna no fō i le suis fono whamanatu o tu foi le foi e apapta i tūlanga whawhale o polu i le iapa lauri ia i heile langona se ia le saunoanga o na waenga ia whawhale o polu o le tātou atunu ne i langa langai foi se fina ngalo lai whafonga Samoa ai sauno sa o mari tātou tūla fono tau whaofi elo tau umilo taimi tātou li o foi langa o mta upu whapene a tātou lo tel Palemene ia o lai whaafonga Samoa ia vea fo ima me langa ti lai fina ngalo i tūmalo ale whaamanatu le al fonga fitalai whaalupe pea le i tūmalo na whiriwhilia lo suis fono ma le nganga whaalolo ia ilo tau umili taimi oli sui sau no mai whai o mai lo taimi ia whaftai tele lau o whionga le fonga fitalai e tangalo tusi lau o whionga whaftai fo i mor whaamanatu ia le sili leo te atu se whautuanga ia whiu se i umal tātou fono tātou talanoa lea ia whaftai tele lau o whionga le fonga fitalai watu foi fa malo le malo ia mai se foi ia matanga luenga lo fa te ngai male le foi tula fono te fa ofi fa manu foi le tua ia fionga foi fa msinsili mal prestene ia senga foi fa msinonga ia mal malo fa msinonga ia fa tini se fa mtalanga fa manu ia tele le tua i la fionga fu fetalai le mota fa tua ia mal no fala mai se foi le ofisa mamalu ia o le tātou official fono ia le whailautusi ma le sui whailautusi a mesi whailau whaingalo le tau whitai tūna ia li malu whaile malo tautua ia anga le mai le tua i le nei fwoi whai ungo le tausanga ia whamanu e tele le tua ia o se leo na waisingano whaftai tele le wafionga le whumpetalai malo waisingano le saunua ia o lo whafonga lo utu malo e tu sai fwore tāpenanga wha malo saunua ia e manatu le fonga fitalai o le tele ai o saunoanga o lo iai nei lau whionga tōtele ia ai manatu lea ia lea lava e tele ngatasi fina ngalo o le tātou tūlafono tau whaofi o io lea ia o le atu lea wanoa i le tūtulai mai o le sui o whaasa le leanga lu mela lua ia sauno mai e tusa o le tātou tūlafono tau whaofi e mua na moli le anganga le whaftai tele lau whionga mo le manoa ia e le mwhai na nofo le nei tu malo ia fia whaleo foi se sao a wale tato tu la fono tau whaofi le foi wa e mua itai a o le langi ina ia wanoa whai tatoa o le malo e whavavau e ala le tato tau langa tatalo whaftai la wafionga to e fia whapi e foi le nganga le nei tu malo ia sanga maulunga e pea vi inga o le tua i o tātou walawina. E tātonu foi le tula iatu. Ia le uminis se abanoa o sui o le fato au mai tonu malai tulou. Ia awa a fua i le taimi. Ia na se motunga afa e alu e te sau whalua, sau whatolu ia a mata lo inana e masani ia e o le avanoa wha aulo mai lava le asonga fua e whaalongolongo mai tau le asona nafi tele folosanga mai se foi i la tou to mai numela ia ma pokalame ia o ina o mai nei tai ao ia ele nofo le nei tu malo
e sili no whaafitai i le saunoanga le fionga i le Palemene i le asanafi whaafitai le fionga. Sa tau tuli loa ina ia po le a tonu ale aunga o le whamoemoe le tulafono o le me mua whaafitai le anganga moni o le tulafono ia vesea le ngo Samoa i le lisi uliuli. Ia lua ia uiana ia Samoa i le lisi uliuli a lo o solonga le lei foi sa no manino foi le taitai o le tunu i le fionga Palemene le sa nafi na mawai ni manatu le nei aso ia e tapena ai taiao wa ele lei mo tatou le aveseina o le ingoa ia wa le ai asi sui le pele le ingoa Samoa tatou foi e to fia tono o Palemene tatou foi ia taitai o tatou ainga e pele foi ia tatou o tatou ainga mai se foi suinga le nei vai tau ia o le ia tua mani nai fa fitau ia manino foi fa longo inicio sui la sona nafi ia pe le afte na ia mai la tou o le universi mai la tou seleni e taiane o mafanfana foi le nei tu malo i le saunoanga le taitai le atunu ia e tele awala e mawai ata tou seleni ia o tu foi ia e watu ai se tu alalo e la ofionga te metai minsta ina ia o te tongo ese malilisi uliuli ai wale lei ai ve tato se nu o lo te mai ai te unga tupe anisi tangata te tele te mawainga ia na ve ai foi lo tato masisi vaenga watu nu e te wai ni tupe fai a soli tu la fono o ia uma tu alalo atu ia ta pena le ai pa tai foi le tamatai ofisili e la to vuisa i linga au tu ia e watu ai se tu alalo ma se fa malosi o na wa inale malo au ale me ia i matou tu alalo atu a me uma ia e fa pena se la ngona moli ai la nganga le fa tai ne tu la fono tau fa ofi ia e langolangoina o no le tutaua a vese ai le ngo Samoa ia a o isi me tu atu ia matua te pena le iai le ofisa ia me se foi le pulenga ia e mai maue ia na tato wa e mai lo le tau sang fo a vese loa pe taian ia e te le a wala ia ta te fa longo e ao na tu fatsia ia ile nei fa moi tele ia a le nganga na o le nei tu malo i la fionga ile ungiese tu lai ia e momoli atu le nganga fa tele ile fionga le minsta te minsta mana nei foi mtanga luenga e mai se foi ia nisi mtanga luenga o ngalu fa tasi ia mo le nei fa moi tele ia e o le nganga na tu lai atuai vai se sao le nei tu malo ia o se avano le lei foi mo lo sui e mo le ese fa manianga a pei foi ona mo le avano le fionga il Palemene le asanafi fa ma fanfana i foi se tasio te metai minsta ia i tulanga foi sa iai fa masnonga ia msalo au lesi sui sa i fa masnonga ia mo no fa tai tapuinga al Palemene mai se la fionga tai o le tuno fionga fontalai mai se sui man mene o fam sinonga e le loa e la tua wa i fiai klok al faftai ia le o na ne tu malo mo foi la nganga faftai se tu malo tap mai ia le o matua i fifia wa atoa pe ona ia le unga ia tapo mai manuia foi le Christmas ma tau sang fo ia tapo inga le tu malo mai malai loa se ba ia ma ta fonga tfua yo to sa fainga ia tato fai Christmas pe a fo ia tu le moi o sunga fono del Palemene ia i vai tau os fifia ai ule se fam talanga i lo fionga te tai o le tuno ia lo tutele te tai le tato sa
mo foi lo malosi talo foi walo sa ini ngam tangi le foi mai ya malo fa tai sai ai se me ato toa ma se foi le wasa se lua il wa fionga su tai ya ma se foi le malu le nai tu al vai fionga minsta ya ma se foi minsta lango ma se foi le nei tu manuia atu le Krismasi ma tau sang fo ya pai u se talanga i lau fionga ya fa manuia le Krismasi ma tau sang fo i lau fionga le talai ya se foi su talai ya se foi le official fono ya ma le tanga luenga ya ole nae lango tuai ya le tatu fa moe le nei tai le nei ku la fono tau fa ofi ya me se foi yo ainga ni ngalo ya tia u tapoinga ya amalo fa tai tapua ya man ya tele le nga fono Samoa ni tayau le Palemene fa tai mo no malo fa tai sa le ngalua fa sa le ngalua mo le avanoa ya wa sa no ai tu salta tu la fon tau fa tai ya mai tau mai tau watu le nga tu lai mo mai le suyo ali patai tu pailalo ia la tu mo le vano ia ali patai tu pailalo sauno ya mo le tu fa malo mo fa tai lo fio mo fo fitalai alo lo sa I fa tai mo lo vano ia fa tu lo le fo no su sa mo li ni tai au fo ya fio la fio ngai Palemia sui Palemia lau wa filia ya e sui tai o le tua ngai ya ale tupu matamali fali tua tausi o le tatou Palemene o Samoa ma lo le soifua ma le langi mamai le nei tai au e pu lava le semanatu le nei tu malo e lango le nei tu malo le tu la fono e fa vai semanatu e le o le tupe a o le tau le leia o le nei vai tau i penga ta failang so se taimi ai te osa tua i lunga e tu watu le ngo Samoa e iloa mai lava e iloa uma e tangata tu langa le wa i Samoa i tonu le tatou i le o la vea i lalo le lisi le fa sinu lima i tangata o la lang ai fa fitai la o fionga minsta aftai wa ile nei tu la fono wa mai o faisi levana tatia ia e malo fa aftai le tofa o le wa mata watu ia wa au mai bua ia le tu la fono al tatou wa sifa e ta ulo le sifa salo e mana tu e le fionga ile Palemia ia tu langa o le sifa e ta ulo ia ta ulava ia lo tangata ese le mawalunga o la wa ai sea so se ta longa ile tu ne Samoa e lango le sifa ioi ai mai se lava la kapi tele o time e silo fia o inana o lo mai ai ale ne fionga ile tai o tatou atumu sa fa penana awa ia tu tapua ia tatou au ia o se taimi fo ina fa to ama wai se tupe mal la po a se tatou atunu mai atunu mai tanu sanga tele la lang yana le ina man tu pela o fionga sa ele faia le talonga ia aina mua o mai le fionga tai o tatou malo le we nei mai si va enga wa fai langi o la to fo launga sa ave fo ma minsta ia ma fai le por Calambia ele fai le talonga le ata na te lo ai me o tai o lo ia fa manu yanga ale wa tu lai mai la fionga ma lo va stai ta wivi va stai toa ole o tulanga na ile sifa e matua i ia na fianga ile tulanga le nei a fai fo i na o sa fam talanga ya batu e a nga mo le nga iluma a tonu ele o le taimine nei a wa o le lua vadu o le fatoa ave te tonu i tatou tu la fono ai fa fitai o le mau le avanoa e ta pena ia le minsta o le tatou ai arti e fisoasoani le ia ave faatasi e le tatou mau te tonu o le lava le taimi o la faamatalaga a silasila i le tulaga lea o le
o le lua afelua lima anga i le lua afelua valu talo sia lava la famtalanga i luma le Palemene la ofionga le fogafetalai talo sia i o atu i le lua afelua valu o maua pe le fainubela e tolu sefulu afe tatou kampani le stala ia se famtalanga na e vatuluma e faamaumau lalo i lo'u ana popolenga ai o tulaga uma faamālō faafetai o le vanatauna fai pe ana ufai atu a o le polega na o lo'u sui ae o isi vaega uma o matua'i lagolago ma le malosi ua tauna ave'ese ma le agaga e tumu le fa'aloalo ia o tulaga i le tatou fa'amoemoe le aso anafi lau afioga le fogafetalai fa'amālō faafetai tele faafetai le lou manatu i le Palemene o se taimua foi lenei ua tupu ai le atulaga mālō lava faafetai tai lau afioga i le gata i lau afioga ia tauala atu i ai se faafetai lo itumālō le lagolago ua e ui ai na lagolago lo itumālō a o le tele o vaega uma na sau lautaga mālō faafetai ia e fia o foi sina faafetai i lau afioga i le igoa matua mālō lava le tau mālō le ona sa'i ia lea ua tini lau o lou fa'amoemoe ia sana fa'amanuia le atua ia pe ana o tāua lau afioga i le palemia ia mālō le ona sa'i faafetai mo vaega uma lava i lau tautua ia o le amataga i le taimi na fai ai la'ulauga i le tala o le tupi o lenei tumālō sa talosia lau si'gagasegase lenei lau atoe fa'aolatia mai fanua ia e watu fo'i le faafetai ma le fa'amālō le talima'i i lau afioga faafetai lea ua tali fo'i le atua i talosaga lenei tumālō a lea ua tatou toe feiloa'i ua ato'atoa lou malosi fo'ina mai e le atua mālō faafetai ia te osi na u faafetai tatou ekalesia taʻitaʻi o tatou ekalesia i tuefia o lenei lalolagi ma sa mo nei ia e faapea fo'i paia i aiga salivi lo latou fo'i fa'anono manua ua se manuia o le tatou Palemene ia ae sa moa atoa mālō faafetai o le faafetai le ona o lea ua tulata mai aso fiafia e watu faatasi faafetai ma le faamanuia i fa'aululuga o matagaluega ia ma tatou fa'alapotogatuma oti mālō lava le taupati ia e io e ama talitonu o lenei Palemene e vae ma lima atu i tou afioga mālō faafetai le tautua e tatalo atu ai fo'i ma le agaga e tumu le fa'aaloalo tu'uatoa lou se lau pasene o lau lagolago ini vaega e te mafai ana e lagolago ai i lau mālō o wā le lumana'i ia agalelei mai laia o le atua lenei toe taimi o toe lenei ia so i le fonousu o Samoa faafetai mo lo'o avanoa i lau afioga i le fogafetalai Mālō saunoa i le sui o ale ipata i tupai lalo ia le fa'afofoga le mota fa'amālō tima'i le fau e fa'amanuia i lou tumālō ia ua le kilisimasi ma le tausagafou o le mai tau atu o le fogafetalai ia pei uma o leu fa'asopolia le maota vagana le sui le tasi tutalai mai o le atu pea le avagoa ia sagaga fa saunoa e tusa o le tatou tulafono tulai mai saunoa e tusa o le tulafono ia lau afioga o le fogafetalai i fa'aleo le agaga o le fa'afetai lau afioga tusai o le avanoa mo se o matou tumālō fa'aleo foi le agaga o le fa'afetai lea ua fono fa'api'i fo'i le fa'afetai nei taeao e tusa o le talosaga molia tatou vatapuia ma le tatou mataisili lagi pe ona fitaituga i ai lau afioga o le fogafetalai amauina foi le agaga o le fa'afetai ua tatou feiloa'i ma le afioga le palemia lau afioga le la'auli e le malietoa sui palemia e maise le maualuga o le kapeneta le afio o minista o sui minista afetai fo'i ua tatou feiloa'i ma aufaigaluega le fa'aululuga o matagaluega le mālō Aufioga le fono ia se'i ona sa'i mai lava le sui malu o lo saunoa lo i le fa'aui lavea mai le fale atitolu a marulu lau fionga le polo ia lau fionga fa manatu li ke ngalo lau fionga pe o te alta te malolo ia fa'afetai le sui le tusai fo i o tatou galuega ma le o le aso lenei ia ua ai le agaga piono tou mai tau mai foliga mai toe pau le o le sui ona i ai le agaga fo'i le tutunaina ia vave fo'i na tatou malolo
na la folole le fionga le minsta tali foi tau yo na va ve folo no tato mapu mo nei taingi ma le nei aso tu sai ono le fa mo me ngone nei aso le aso ai folinga mai fa mai er tato tu la fono ona le folinga mai la ngota se o mo le telo fina ngalo a le mai ta watu le aso fa tail fa na tu mai lo fionga sui mat la tu watu pele va no fa wa de sa no ngali sui mamak e fa tai lo fionga fo ftalai ye fa penga se ngona ni tai au a talo fatu ndai tu el moto e ma lungo kapinete la fio mista sui mista au fa ngalo nga to fio tato malo yo sili e lo fionga fa lo tu sil fono lo so atau ya me se foi le pa ye ma lungo la fa ngalo nga ni tai au ia o te manatu o leua sa usi lavale to fatu fala inga sui ma malu o moto tu sole o tu la fono nei leo se la ngona o sanga fa o la le to tal tala tu so matu la ngona e paula vale ano liole tu la fono e peo na mai tau o le avese o sa mo mai le blacklist po le lisi leo fa pena na afia ile ngo sa mo io fa li foi ni so fina ngalo ia fianga ma popolenga i tu pe mau al tato malo i tu langa o le avese ai o sa mo e leo so matu la ngona tu sai ole mato pre-sitting na fai le sunga fu el for sanga manino al tamata i puli ma wai se manatu o lai nale to fa le foi o sa no sui ma malu al Palemene ia fianga matu langa o sa mo o iai pe fa pe tu langa le el tato blacklist ia ole langona la sa fa ni ta ia ole fa umia sa matu fa mtalang ia la o fionga min sta ma lo o va natua le o forsia ma me le fa ngo fie lo to nga wenga el lo liwina ya le tu la fono nei pele anga le leile tu le to fa la inga wase manu o sa mo tu sol ni tu la fono ta ua mo pele to fa ti lo ai mo le manu o sa mo ya tu pe mo ya mai se fo yo afianga o ta to no nei tu la fono no le ma ua ti lo te mi o le e ya la ngona le fa kolone i tono tu pai tawa fi e la to fai ngo fai e mai sul tu langa tato tama a inga ia la yang tupe maua ia mai fa tu mawina pele a lo for sifa ile tato yuni la kapi nei te wa vel va inga lea ia le o sa no foi ni susui ia a lo fa pe fa wa lo to wanga le la kapi e tu so o va inga ia io le mato fam talanga lea ave fo nei ava noe fa manuia toi lau talanga le wa matua lau to fa ale mo lo valawina io se uso fata io fai foi ma sui mi star ta tu malo ta tu van no foi ia nga leile tu e lo valawina o se lo to fa wa foile ati na o sa mo mo lon manuia mo la nga iluma mo tangata ia la wo fionga al fong talai fia fa leoina foi le nga al fa tai tu sol fa lo alo la so nafi wa maulunga la fa lo alo fa tai ia anga le leila le tua la fionga al Palemene la fionga la udi al malito el tele fa fita udi le vai tau ia o winga lava i o so ifuanga tati ai fa fita udi tau amo lava tai ia anga leila tua lo so ifua mo lo malos lo fionga sui Palemene ia mo lo to fala lango wa tau avendo so tato malo to fionga minsta ia mo la to fa pe nauna lang sua ya wale sa mo malon manuia mal tapo inga o tatu tu malo mo foi le malo se ro fio foi lo tu se fono mo so atau mo lo va wal tau tu ino al moto sa mo ya la foi nga luenga no fo a pulisili lang mal malo la foi nga luenga al tatu malo lo lima tau yaile le fono malo sa mo le ni vai tau ya anga le leile tua yo tu tofi matiute ia liu mai le nei tu o vai manuia foi se matu taitai le fionga le alo le toa ia tu lepa la o fionga sui taitai ia mai se foi sui foi pule umo nei tu anga leile tua e ia na le ono foi le avano le no fall le fionga se foi pito ia anga le leile tua sui malu umo foi ia ma uso atuto tas ia anga leile tua ma moli atu lo to soifua e se kerisi masi manuia ma se tau sanga fia ile anga le leima le alofa o le tua ia
lau fionga le fonga talai o le se tu malo lo tapu ai mai le o sa ngol tupu fia o le tu malo mo ne o lau Christmas ia faafetai le atua lo tau tapu inga o la ngona na o le loto fia ma le loto faafetai le li o so tu malo o la lava faafita uli ma tu langa o lo iai e o la fia lava on tangata o le melea so tu malo e ia on sa mai tapu ai mai o le lava e le ia tu langa le ta o to le ai le fainga faavai o tato fon faavai ia se taimi e fina ngalo fo le tato malo ta o to ilang tonu tu langa tu ia e tapu ai mai le afio ainga tolu lau fitalainga lua atua ma malu le fal tolu ma le ngau tala ia fa pena se langona e mai se foi lau fainga luenga tofi le atua so se fata taulanga i tonu se o tato tu malo ia anga le leile atua i lo tu soifua ia fa tu mawina pea le tatou fealofani e tusa o le polo aiga sili o le tatou faaola mo i tatou ia o se lagona na o lenei tumālō faafetaitele lau afioga le fogafetalai mo le matou avanoa malo faafetai saunoa le sui mamalu e iai le manatu ia sa fitutunaʻi ia foʻi le faaiʻuga lenei aso ona e iai le fonotaga foʻi masani e le kapineta i le itula e tasi ia o le itula fu le faamoemoe ai ona ai lo le manatu o le palemene o le a tatou malōlō le malōlōga masani lenei aso tusai o le tatou taumafagati ona tatou foʻi mai lea masalo le tutulaʻi mai le sui o sagaga ia ona tutulaʻi mai lea o le tutulaʻi mai le sui o sagaga muamua ia ona lafo atu le faiʻu mai sagaga muamua toʻatoo lenei aso ona lafo lo lea le mālō pe ona tou faafoga mai o lo fitutunaʻi lava le fogafetalai ona o le kapeneta foʻi mana fonotaga e masani ai le tasi le alue nei o ia o lea ia o te faasisi latu o la faatatia ese galuega le mauta mo lana malōloga masani o le taeao